Darn zo difiñv, darn a gemm, darn a vroud ha darn a flemm, darn a dav ha darn a glemm. Darn a zistag, darn a stag, darn a zifenn, darn a dag, darn a yun ha darn a vag. Darn a samm ha darn a zoug, darn a jahin, darn a voug, darn a yud ha darn a groug. Darn a red ha darn a ruz. Darn a gav ha darn a guzh. Bez outo trugarezus. Etre tamall ha torfed. Darn a dou ha darn a bed. Darn zo ganet dibec'hed. Darn zo glan ha darn zo pur. Darn zo foll ha darn zo fur. Darn zo kablus dre natur. Darn a bed ha darn a dou. Darn a vallozh a-wezhioù. Darn a sav ha darn a stou. Bod gargel ha bazh kelenn, torr e gein ha torr e benn, gwad a vo war ar spern gwenn. Je dirais que un des éléments qui m'est apparu peut-être à la faveur du travail d'écriture de ce texte, je préfère parler de texte que de poème. Le poème, il existe à partir du moment où euh, vous, vous mettez quelque chose noir sur blanc, ça vous plaît, ça vous fait du bien, vous êtes habité par une poésie, mais rien ne dit que ça va toucher quelqu'un d'autre. Là où ça peut être une chance de devenir un poème, c'est quand ça touche quelqu'un d'autre et que chez quelqu'un d'autre, ça se met à parler ou à chanter. Euh, une des choses qui m'est apparue en travaillant donc ce texte, c'est qu'il y avait un élément commun important, il y en a d'autres, hein, mais entre le breton et l'anglais. C'est la capacité à euh, utiliser des mots monosyllabiques, des mots qui font flash, comme on dit en français d'aujourd'hui. Et, et ça, ça m'est apparu une force d'avoir tant de mots monosyllabiques. Euh, depuis toujours et à jamais, rock around the drums. Il y a ceux qui sont immobiles et ceux qui bougent, ceux qui sont venimeux et ceux dont l'aiguillon stimule. Franche Broudic. Broudic, c'est le petit aiguillon. Il y en a qui ont été stimulés par ce petit aiguillon. Euh, il y a ceux qui libèrent et ceux qui entravent, ceux qui se défendent et ceux qui agressent, ceux qui font maigre et ceux qui font gras. Il y a ceux qui portent leur fardeau tant bien que mal, tant mal que bien, ceux qui torturent, ceux qui étouffent, ceux qui hurlent et les étrangleurs. Il y a ceux qui courent et ceux qui se traînent, ceux qui trouvent et ceux qui dissimulent. Soyez-leur tous compatissants. Entre l'accusation et le crime, il y a ceux qui jurent et ceux qui prient, et ceux qui sont nés sans péché. Il y a ceux qui sont purs, ceux qui sont sans tache, ceux qui sont fous, ceux qui sont sages, ceux qui naturellement sont toujours coupables. Il y a ceux qui prient et ceux qui jurent, et parfois ceux qui blasphèment, ceux qui se lèvent et ceux qui se prosternent. Je vous épargne la suite.